Nigerians, Christians all over the world, I want make una listen to this young boy. I want make we relate this story, wetin happen so with Odumeje versus Ada Jesus. This boy, this young boy, so he get issue with somebody for a compound, like landlord, I don't know, come lead to fight. This boy now come carry, as they fight, like the man and the wife follow this young boy dey fight. One fight dey like that, anything wey you get, na you take dey fight. Anything wey you see, na you take dey fight. And the guy carry bottle, stab the man, stab this man for head. The man say this small boy say na two times, na him stab am. But from our investigation, e pass two times, so this boy stab am. Stab am. People come call vigilante, Edo vigilante. These days, Edo vigilante, they try, they finish work. No be say joke. Edo vigilante, they deliver. And they call it, they come arrest this boy. Carry the boy go their base. They arrest the boy finish. Of course, neighbors go beg. The boy sef dey beg. The boy mama, everybody beg. They come carry this boy. When they carry the man wey this boy stab, una go hear from the man. Now the man come even join and dey beg vigilante. Make the vigilante leave the boy. Say since the boy say he no go sin no more, he forgive the boy. This one na person wey they use bottle. What if this boy kill this man? Person wey they use bottle take injure, fit still get the heart of forgiveness. And the temple every day say na poor men, poor people na they forgive pass. Poor people, when people wey dey manage, na they get heart of forgiveness pass. Na they suppose even be God's representative. Big men, na they get bad mind pass. If na big man just now, you go say make police charge am to court. You go go look for a way, get the best lawyer to send this boy to prison. This boy go go waste his life finish for prison. And waiting trial for 5 years, if you no even hear this boy case. But see this man, he forgive am. But when he reach the time of Ada Jesus, Rita Edochie, and Chukwuemeka, Odumeje Indaboski, say la la, they no go forgive. Wetin Ada Jesus do? Na mouth she take talk. This boy, na battle, na him take stab somebody. But the person wey stab forgive. The person wey stab forgive. But who they just use mouth talk to, say la la, you no dey forgive. So make una hear from this young boy and the man wey needs to forgive. The message today is Sunday. The message wey I get for Christians all over the world, Nigerians all over the world, let's learn to forgive. Now see the way the world dey descend on the world, Christians all over the world, they descend on Odumeje and the so-called Lion family. Now see the way the world dey descend on them. Let us learn. Let us learn to forgive. If person wey dey fit stab, wey dey stab, forgive, why would they just use mouth talk to no fit forgive? Make una listen to the two of them. Okay. That man, when you go break his head, when you use bottle scatter his head, wetin happen? The NEPA seize light. I come outside, my side. So I come put my shirt for a motor. Put my shirt for a motor. I dey smoke. So I say, na smoke. Oh, I say I go buy lighter. Make I go find lighter. I waka comot. Before I come back, I don carry my shirt comot. Carry my shirt comot. Come dey swear for who carry my shirt. So this man wey I don come outside, he begin hold me. He begin dey say me na armed robber. Say this thing, say he go show me. Say me beat the pikin. Na matter when I take beat your pikin that day, na him dey on me. I come dey beg am. This man begin dey slap me, dey slap me. When I dey finger me, all of them dey drag me. People come outside from the other compound sef. They come say na me. They come dey try to settle the matter. Say, okay, make you leave am, make you leave this boy. He come leave, before he come still leave me. He come say, he come hear me say when arrest me that night, he wan call police. They come dey beg am, say make he leave me. He come leave me. Hey, beg am, he come, as he come leave me, na him, okay, I got my shirt come dey empty, only trouser na wear. I come say, okay, sir, make you give me my shirt. Make you give me, make I take go out, make I take go sleep. He say, no, give me my shirt o. You see, na the landlord bros police. Because say make I first go first, say tomorrow make I come. Come dey. The next morning, I come meet am, I come around 8. With ordinary shirt o, na, I no wear shirt, na only my trouser na I just wear. I go the man outside, I go meet the man, I knock door. As the man come outside, the man say me again, me I still come outside. When the man say, you see, hold me again, he begin dey punch me again. I take punch me, blood dey come out from my mouth. The blood wey dey, I still stay hold am without vexation. When the soldier wey dey with am, na take shook me for head. Take him for head. Na I take push am. The vexation, the anger wey dey, na I take carry bottle. Na I take burst the bottle. Na that bottle, as e take hold me, him with him wife, e take hold me again. I take stab am with that bottle. Na I take leave me. Na I take see chance, take comot. Where you for stab am? Where you for stab am? No, we no, na head. Na the bottle take meet am head. Head. Okay. How many places? Yeah, almost about two places. Because Do you know this boy? Yes, sir. Was the person that injured you? The person that stabbed me. And we have He break my motor windscreen. And we don arrest him. How do you want the case to be? According to how the mom and the uncle don plead to me, say, abeg, and they know my people. They say they put their name on the ground, say, abeg, this boy, as far as say they don warn, I no wan hear. Make any, na outside they go go commit himself, no be my hand. I say, okay, na God go take control. As far as say me no die, I die alive. Well, there is no problem. Make you go meet people wey get power pass. Okay. You, as the man forgive you, so you go back, go dey fight am again. If you go back again, wetin go do you? Okay, thank you very much. Thank you.